Үтө күнүн буолтун күнүн оттор, эһитини кытары мен Николай Атте, бэһэҕэ «Хищные птицы» Харли Квин киинэҕэ сырыттым. Вот, оннотун эһитини кытта санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Уосана бу маннык формат арый үчүгэй быһылаах дии санаатым. Ааспыкка «Плохие парнига» «Плохие парни навсегда» диэн киниэҕэ мен маннык устубутум. Туох даҕаны бэлэмниитэ суох, туох да сценарийа суох. Ылын даҕаны камера холбооммон, микрофон бэлэмнээммин саҥалан киирэн барабын. Оннуттан маннык максимально откровеннай, чиэһинэй буолар дии саныыбын. Хэп. Оннуттан обзор көрүөххүт иннинэ лайк тураргытын, телеграммар подпискаланаргытын, инстаграммар эмиэ, ютубка эмиэ лайк тураргытын, доҕотторгутугар кэпсииргитин умнуман, ол миэхэ улахан үөрүүнү аҕалар, оннуттан барыгытыгар махтанабын. Вот. Чэ уна обзорбутун саҕалыаххайым. Мин ыра санаам санаам мэнэ күннээҕи түбүктэр аттыларынан аахайбакка устан издуу. Джокер кэнтэн DC иккис киинэтэ буолар быһылаах. Механахпар Харли Квин. Хотя бу осын харас этээхим да. Вы хищные птицы вообще Харли Квин сольный киинэтэ диэххэ вообще айар киһи Хронометраж барыта Харли Квин через барар, онтон атын персонажтар типа киниэхэ маннык дополнение курдук. Вот. Уоссайынан бу киинэ хайдаҕый диэ. Көрүөххэ сөп, биирдэ көрүөххэ сөп. Димаман обзорара. Вот это поворот! Биирдэ көрүөххэ сөп. Эти туох ким диэн эти омерзительное диэхсин. Отряд самоубийц бо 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 ол ин киинэ эһиэхэ үчүгэй буоллаҕына бу киинэ подавно үчүгэй миһанахпар бу киинэ быдан үчүгэй быһылаах хотя ол киинэни көрбөтөҕүм ол киинэни үөхпэтэх киһи диэн ох буолаахпатта вот это маннык комикска сыһыаннаах киһи буоллаххына комикс фаната буоллаххытына наһаа маннык бу киниттэн хомойуоххут дии саныыбын нормальный эбэтэр аһара кэтэспит буоллаххытына ой дии барбыт буоллаххытына наоборот хоччо эмэххитина эпахай ожидание реальность буолун холобура мин бэйэм бу Харли Квин DC Marvel баш интириэһигээппин ол иһин холобура говно хаах курдук киинэҕэ барарбын диэн чувствуйдаабытым уже афишатыгар диэн биллэр этэ дии ол иһин мин көрөрбөр нормально этэ маннык бу ожиданиебын планкабын түһэрбэтэҕэ холобура нормально этэ куһаҕан да буотах мин я ожидал худшего диэбит курдук мантан дальше спойлер баар буолар буолан спойлеры көрөххүн баар буоллаххына тахамаал диэбит курдук отах этах киинэни спойлер оһох куһаҕан куһаҕан өттүрэн тиэххин да Ты бэтим, а вдруг, а вдруг баҕар спойлердаан биэм. Короче, Короче, тугун сөбүлээбэтимин диэ. Э, то-то, то-то, раз, то-то-то-то. Тугун өссө сөбүлээбиппин диэн Макгрегор, Юан Макгрегор ду ким ду злодей, короче, черная маска. Ол киһи нормально анньур. Оны Харли Квин жестко анньур, Харли Квин вообще. Харли Квин фанаттара буолахатына биһээт барахытын надо вообще. Кыыс олох актерката олох хаайа сылдьар шөй баатык оонньуур красавица эр дьоннор явно бары Марго Робины көрө бараҕыт кыргыттар даҕаны даже көрө бараллара буолуо ону вообще красота и сексуальность барыта баар онно үчүгэй өттүттэ визуал визуаль визуаль визуальнай өттө холобура Э, ону музыката үчүгэй холобура бам-бам били оккуһуу иин кэмигэр драйвовой баан музыка тыһыгыр хадара бэһиэлэй баай атмосфералаах уонна оккуһуута бэйэтэ Харли Квин оккуһуулара барыта маннык яркай баҕайы сыаналардаах холобура контрастка оонньуулар типа хараҥа баҕайы дьиннээх били олох бу билигин буолар түгэҥҥэ маннык яркай краскаларынан ытылаһыы индия курдук үчүгэй баатык необычно көстөр хөп вот үчүгэйдик тикиссэр Уонна ох. Ча уонна ча туохха бардыбыт куһаҕан өттүгэр да. Куһаҕан өттүгэр сразу же сюжет. Сюжет вообще туох жестко өлбөх. Вот флешбэк да флешбэк хас биирдии персонажтары маны флешбэгынан баһара хатыллараны вообще киинэ бүтэһигэр дылы эмиэ флешбэк тылларын ой машалла диэххин баҕараҕын киинэ ортотуоларын эмиэ флешбэк да диэбит курдук ол флешбэктааннар тугу даҕаны улахан эппэттэр диэбит курдук. Вот, онно маннык киинэҕэ попкорновай киинэҕэ вообще төбөҕүн араараахыха наада буолаах онно тупо попкорн хи-хи экшен көрөр булахына ладно бардын сюжет мать твою насрать мокуй Это мокуй. Хайдах буоллун да но хин бин нелогичность бар хаду полицейский туха отделга Смесь спойлер барда баахта полицейскайдар кытта тылаһар хайыр онтон аллараа түспүтүгэр былаана преступниктар бааллар онно ме ол преступниктар кытта хохар кэмигэр биир даҕаны полицейскай кэлбэт ин диэбит курдук бүтэһигэр ол биир чумовай чүөчэ тиийэн кэлэрин ха инниэ курдук холоро аны Инник били тупой ба маннык типа маннык кудумумтар быһалаах типа так бу манна куһу баар буолуохтаах манна суохха наада манна мощный баар манна слово айахпыт ин диэки так өссө ханна суохха хаби бу маннык сцена баар бу манна суохха хаби давай маннык гынахпыт ин диэки а на логику маннык дьон хайдах ким кэлэрин вообще мокрый устан испиттер бам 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 механах параннык уонна злодейбыт черная маска черная маска вот ол макгрегорбыт Шөбатыгар тыстыр, онно бile туга персонаж хадермын кутталах буду көрдөрөлөр, но нифига не башын тохто кутталах ох киһи курдук. Битehигер чумо ба улаалар, мешок ба киһи улаалар инде куну маскалах калерин. Короче, ну, дига черная маска диэн ди комиксигар, но ол күүстээҕин тугун вообще бүтэһигэр ол разборкаҕа спойлер бүтэһигэр разборкаҕа маннык автоматтар оһох кэлэллэр инди что за фигня вроде бы Готэм мафиятын тойоно инда бары бырак хотя бы ох вообще бистерет бистереттере да ох барта дука пашка барар короче вот эти персонаж хадер еще батык арыйбыттара тем более ник шүйдүк артистыр актердах Быдан үчүгэй буолуо этэ. Онтон өссө куһаҕан диэн ити Харли Квинтэн ураты персонажтар ити ити канарейка ыллыыр кыыс шөй маннык вписывается хайдара хырайа бастар ити киинэҕэ. Уоннааҕылар ити кырдьаҕас кырдьаҕас полицейскай чүөчэ бараххан кыһалла сатыырын хо хо сатыырын аны бүтэһигэр өссө түөһүн көрдөрө сатыырын маны сексуальный буола сатыырын диэбит курдук что за фигня диэбит курдук Дьаабы, дьаабы, дьаабы. Ити персонаж голяк, ити кыракый оҕо азиатка оҕо эти рынок коньютаабытыр буолаах кытай рынок ордук хайдахты. Вот. Онно ол киси мен вообще актерката голяк. Вообще типа халы күнү кытта маннык шөй отношения туруохтаах, чтобы мы сопереживали инде кудук, но ол кыыс актеркаттан киһи вообще да хайбет уонна охсааннан атар кыыс аатын да атын кимэрэ диэн буохтаах комикска ол кыыс эмиэ вообще кып-кыратык киирик ити кыыс вообще онон хотон бистэххинэ флешбэк да аччыата уонна ол чүөчэтэ юмор аччыата бүтэһигэр хин сити гыналлар ол чүөчэне онтугута чүө А так персонажтар вообще пустые. Харли Квинн бэйэтэ хоҕотох инник сольник курдук ити злодей киһини кытта. Вот онно злодей киһи именно по сюжету өссө Джокердын типа өстөһөллөр инди курдук онно Джокер көстүбэт инди курдук. Бэтмен көстүбэт. Вот. Вообще отдельный курдук хаддар отдельная история диэби курдук. Вот. Өссө тугун сөбүлээбэтэхпиний. Хаамай, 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 хаамай сөбүлээбэтэҕим диэн феминизм, феминизм вообще зашкаливает. Тоҕо инник гыналлар этэ буоллар. Холобура, төһө да киинэ режиссера кыыс буолбутун иһин, буолбутун иһин, продюсера эмиэ кыыс буолбутун иһин, Марго Робби бэйэтэ продюсер, вот. Артыыс барыта кыыс буолбутун иһин, нааннык эр дьону барытын куһаҕан киһи гыныахтаах буолар. Любой киһи, ити киинэҕэ любой эр киһини көрүҥ, ол киһи куһаҕан киһи. Шей дии санаабыт киһиҥ, ох, биир куһаҕан эбит диэн буоллара. Нааннык хотя бы биир эр киһини үчүгэй оҥоруоххутун да, туа дьахай. Дэрэ, ини вообще хөлээпин. Вообще бу Америкаҕа инник туоды гыры булбут хайдах мода быһылаах инник. Ата аныгы тенденцияларга эппиэттиир киинэ холобура аттракцион Sky House холобура на тебе охкуһу индия курдук на тебе аха ытылыһы улахан ытылыһы типа эксин каскадердууллар хайыыллар матаһыкылна дьаллар индия курдук вроде бы все бар юмор эме типа били Дэдпул образия курдук били туох төрдүс истэнин ажытааһын иин бар типа эмискэчи экраны көрөн эйин кытта кастен киирэн барар иин онтон дальше баран киирэн барар типа инник драйвовай молодежная еще баатан хатаабыттар аба рейтинг эр атах илиитэ тостуу бистэлиэтинэн сырай быһааһын индиэ курдук вроде бы бар но чуть-чуть маннык хандера тугун хаанын ин кыртык ачаппыттар конечно өссө дьиикэй эбитэ буола более маны мрачная мен баҕарабын быһылаах Джокер ин курдук уонна ити тугун сөбүлээбэтэхпин диэн типа били ини супер геройдар батта кинилэр уонна ол азиат кыыс холобура туох супер герой туора супер девушка туора диэн аттаах ол кыыс ким эрэ диэн батта дьиктибай аттаах умнаас тим маарын аахпытым. Вот. Ол кыз туох суперспособностаах. Ол коп чүөчэ хаастаах чүөчэлэр туох способностаах. Уонна ник били ол били черная маска имеет туох способностаах. Мин аахпатаҕым, конечно, но хин бит тугу көрдөрүөххэ наада ол суперскай. Простите меня, он туох да суперскай хох. Баар этэ улар вообще баар этэ. Вот. Ити хайда эрэ киһи тугун хайыыр. Дьиҥнээх киинэ дуу ити Джокер баабыта Хоакин Феникс курдук. Ол ник ити вообще DC-лэр ити вселеннайдарын ити туох кимнээх ити эмиэ бүттэн түһэ хаалла. Преступники кимне ити Уилл Смиттаах, короче, говно хаах курдук киинэ баабыт. Ну, хотя мин көрбөтөҕүм. Вот, ол ол ити вселенной вообще хоох манна вообще чистого листа ити Джокердаах курдук маннык дьиннээхтии буолун сөптөөх более реальностька чугас соҕус гынан оҥороллор буоллар мощный буолуо этэ. Вот. Ситуга этээри гыммытым. А, ырынакка ньутаабыттара биллэр бай. Ол кыракый кыыс азиатка, ол канарейка эмиэ маннык туора буккаас хааннаах, типа ол негр чүчэ, как полицейский коп эмиэ типа мужественный, уонна били хаастаах, короче. Ол аата били домохозяйкаларга оонньуу хатаабыт курдуктар. Тох бар ырынакка оҕолорго да шөй, ол хаастаах да дьоннор тиийэн банар, ок мин курдукпун дии, мин эмиэ кини курдук күүстээх буолуохпун сөп дии. Тёлкаларга ол ким Марго Робин ба, Робби, Марго Робби бар. Вот, хас даҕаны били чүөчэ маннык хаастарыгар оонньуу хатаабыттара. Анда биллэр ба, пацанка кыыс олох саалаах кыыс баар индиэ курдук. Вот. Вот, мен бар атын режиссер кыыс буолбатаҕа туллар. Баар кыргыттар тустарына кыыс кыстуохтаа буолу. Бэтим. Ча, бу курдук обзор буолла. Мин ханаабар минустара быдан элбэх чем плюстардааҕар, но мин вообще ынырык куһаҕан киинэни кэтэспитим, но мин Харли Куины, это Харли Куины буолуо да, Марго Робины наһаа сөбүлүүр буоламмын, наһаа экраҥҥа астына көрөр буоламмын, үчүгэй дии саныыбын. Вообще было да нормальный, короче, орто провал буотах более смотрибельный биирдэ көрүөххэ сөп киинэ. Вот. Кыргыттар булаҕына олох өрөгөйдүү өрөгөйдүү барыаххытын сөп. Уолаттар булаа Марго Робины көрө өрөгөйдүү өрөгөйдүү барыаххытын сөп. Попкорн хи-хи кырытык күлэ-күлэҕэ итиин диэ курдук. Вот, хубу курдук обзор буолла. Өйгүтүн баша арараһын, сюжеттин умнаһын, онтон феминизм бар буоларын уже бомби гыммат гына уже эрдэттэн онно бэлэмнэнэн бардаххытына механахпар нормальный баа киинэ буолуоҕа. Вот. Ханаабын эттим. Эһиги эмиэ ханаағытын кытта үллэстиҥ комментарийга кэпсэтиэххэйиҥ, ырытыаххайыҥ. Бу маннык формат үчүгэй дуу диэн, онтон Телеграммар бар каналга, Инстаграммар, уонна бу Ютубкар ссылканы уруоҕум, онно мин киинэлэри угаттыыбын. Онно киирин, ким эрдэттэн киирбит дьоҥҥо респект, махтабыл. Оннуттан халгыы обзор кэтэһиҥ. Аҕыйах идеялар баалар, уолаттары кытта оннуттан эһини кытары бииргэ буолла Николай Ате. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Сахабын элбэхтэн бири талабын тайабын ыраас кэскил күүтэр дуо саханы ол даҕаны билигин саарбахтыыбын ол иһин сабабын мин харахтар.